Sizwe sikadwarha sikamtika sikamazaleni. Sivenge sandi somdlanga. Kwanyanzeleka uba amadoda alungise ibhatyi alungise ukuhlala. Sivenge esithonga. Yakrwaqela inimba kumanina serhini. Kusithwa akalala umntu ozala ikwela. Yafika amadoda imini ebikade ixelwa. Yafika amadoda imini ebikade ilwa. Namhlanje amadoda siphethe isiko. Siphethe imini yokubuya kwekwekwe esudwini. Kaloku madoda ilenzile iceya. Kaloku madoda iqabile ingceke. Kamadoda izityile inkobe. Namhlanje sayibona ngengubo mnwebe iqulusa omagwaza. Nina ngamxhelo omnye sisithi sawuza sithi sasikhona. Abafazi bezalelana. Ubuntu madoda busenda. Sawuza sithi sasikhona. Mhla kubanjwane ngesithethe sesiyena ntunja yangena sathana. Namhlanje amadoda ufikile udonga dala bemdiliza. Namhlanje amadoda ufikile udiza dala bemkhwahla. Namhlanje amadoda ufikile uthambo dala bemkhwahla. Nekwadane ubuqu ingachasela kude. Nembundulu ubuqu zingachasela kude. Kuba kaloku bandoda le nto indwendwe iyabukwa. Namhlanje siyaphakamisa. Imaze yabulaleka. Indandazela kunzima. Iguduma iqhekeza ikhazana kodwa. Inyanga zithobe mfake efukwini. Namhlanje sinqina amava kudoda. Siyaphakamisa emadodeni. Namhlanje singenza amadoda. Amadoda phakathi kwamadoda ngamadada. Namhlanje singenza amadoda. Phakathi kwamadoda betha abantwana nabafazi. Namhlanje ngasingenza indoda. Alithwalilanga singakhuzi. Alithwalilanga singabuzi. Alithwalilanga singalambi. Namhlanje singithatha woshezo zakwethu. Namhlanje amathambo omakhanda yasukuma. Bakalokho ubuntu madoda kuyazalelwana. Phakama makhanda phakama. Bathi mbengomde ucima malahla. Manje kukunjeje madoda nasithukuthezi. Lento indoda madoda ikokucinga ngezantsi kwebhali. Lento indoda ngezenzo. Lento indoda ngemiyalo. Lento indoda ngomthetho. Esi sisizwe sikamthetho ngomthetho. Singumthetho ngokwazi. Abhinqele phezulu amazibazana kuba kuya amadoda ingqina esithi ngcatsho. Evuma sivuma ingoma ezodwa amadoda sivuma usomagwaza. Balekwekwe liphethe induka. Kuba leyo ingoma yoloyiso. Kuba leyo ingoma yokubulala ikhwekhwe. Leyo indoda ingoma yobudoda. Ukuze indoda imilisele ikhaya. Ukuba indoda izeke emzekweni. Kuba singabantwana bamaxhanti. Singabantwana bomthonyama. Namhlanje ilanga liyandishiya. Ukude bhakupha. Siwe xa namhlanje madoda. Mama bawafondini. Namhlanje madoda bengqisha bephethe inkonzo yamabele. Kaloku madoda balophule nelokuhlanganisa. Sanqina siyanqwala sithi hakala lundo saligwe. Hakala lundo saligwe. Hakala lundo saligwe.
impahla mandijike bathi kuba mathenga wetyala ngangexesha nosila ngentungo bangalibona isiko linempoxo ke isiko namhlanje madoda siyaphakamisa sithi makube khosi makube camakho amakufanele khona sekuvuleke ubuntu mabande Crime community enkosi kukho abantu abathi xa bekhomenta kula page bathi abanye abantu baposta izinto ezingekhoyo okanye izinto ezingafanelekanga kula post kodwa namhlanje ngibonile insebenzo yayo sithe enkosi sibamba ngazo zozibili basemakhanda decided to be united for into bana lo mfana abe kanti unomgidi namhlanje nemibulelo esinayo ngabantu basemakhanda. This is a record zange ndava umgidi organizwa usuku beli-1 ngengomso kuthi uyaphuma yonke into lo mfana literally simqale eqala there was nothing and we started somgqiba from clothes, from ingubo to everything yonke yenziwe ngabahlali basemakhanda. It's surprising into yabantu abadonatileyo. It's surprising because ufumana ingosomashishini abasakhulayo. It's people abangenanto awufiki ingumzi lona ekurichi awufiki izi-business ezinkulu. This time ibe ngabantu nje ordinary citizens, ngabantu bendodla abandodlileyo ngefirst osenayo lo 300 ayikhuphe, ngabahlali zi-business people nje umuntu osazigumbelayo osanda zithengela itente kube efuna umarket ibusiness yakhe akhuphe, and akakhuphi kube efuna umarket ibusiness yakhe more than ekhupha kuba ebona inhlungu. I think gcwele nje inyembezi zovuyo because abantu abakhuphileyo, it's not people who are wealthy, it's ordinary citizens, it's people abangenanto nabo besingena besisuke etown ngoku abantu basezitendini bebesibiza basibize athi noko ndithengisile namhlanje ifruit yam ina nansi 100 rand nansi 50 rand. So it's people like that, it's ordinary citizens. Utsho nje kuba hlali basemakhanda into ba siyabulela ngayo yonke into abayenzileyo nehlobo basixhase ngalo unyaka wonke. Oko simana ucela kubo sisithini basolke bayasixhasa kuzo zonke into esizenzayo nazo zonke into ezicelwa kuthi bathatha inhlungu ezethu bazenze zabo. Senthet ba siyabulela ke kwi-community yonke yasemakhanda, siyacela into obana mabahlale besixhasa nathi although ke si verify ingxaki
before sibe kanti siyayiposta size kubo because siyaya nasemzini si-observe uba le nto ayithethayo yiyo na, then ukuba yiyo ke siyaza kubo sibuyele kubo sithi nantsi basixhase. Siyacela ke bakontinyuwishe nakulo unyaka omtsha besixhasa because thina siyimakhanda we don't have anything. Siyazama nezatoti ziyazama kakhulu nakuzo bayasixhasa kakhulu. Siyacela ke ngoku into yoba mabakontinyuwishe besixhasa sizokwazi uqhubekeka nathi sisenze imisebenzi elolu hlobo. Enkosi. Alright, enkosi Mr. Sakata we-Neighborhood Watch. Nisivele ke Makhanda iphume yonke abahlali baseRhini bezokunceda ikhaya libe lingathathi intweni bakubuye umfana esuthwini. Ngusipho Zono lona for Sizwe Media eMakhanda. Kamnati, oye, msatu, ole, sa, oni, nama, kwa.